Hnub no yog vas thib 29 lub 11 hli ntuj. Hnub no yog hnub lwm qaib tsiab peb caug lawm. Hnub no yog hnub noj tsiab. Hnub no kuj yog hnub nim no peb sawv daws tuaj koom lwm tsiab rau qhov no. Tus tab tom lwm ntawm no yog tus txiv ntxawm Txooj Kuam xeem Vaj. Pawg no yog pawg noob xaiv nus xwb na. Cov kwv cov tij cov niam cov txiv, xyoo no kuj pais lawm ob peb tug lawm, ces xyoo no tshuav ob leeg lawm xwb. Tshuav txiv ntxawm Soob Tuam thiab txiv ntxawm Txooj Kuam lawm xwb na. Kuj coob li no lawm thiab, vam meej lawm thiab na, xyoo no kuj coob kawg nkaus. Tus no yog tus ntxhoo qaib, tus no yog pos ncaj na. Xyoo no kuj vam meej kawg lawm na, coob kawg lawm thiab. Sub tawg sub ntsha sub dub sub doog, lwm poob nroo mus rau hnub coo nphau npog mus rau hli kawg, kam xeem Vaj cuab sub no kam nthe tsis hnov muag tsis pom. Luag tias tus hlob tus yau tus laus tus hluas ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj kiv 123 leej no, kam nyob dej dawb huv txhuv lwm sub tawg sub ntsha. Luag tias vij mob vij nkeeg cuaj caum cuaj tsa vij dub xya caum yim cov vij doog, lwm nphau npog mus rau sab ntuj nraum ub nphau npwv rau sab teb nraum i nphau npog mus rau hnub coo, nkaug nkuav mus rau hli kawg, kam xeem Vaj cuab sub mas ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj kiv xeem tsis no yuav tsis rau nphau npog mus rau sab qab ntuj ub nphau npog qab ntuj doog tsis hnov muag tsis pom ib txhiab ib txhis. Lwm luag tias vij dab vij npog, vij luag tias ploj vij tuag, vij nroj vij ntsuag, ncauj xaiv ncauj lus ncauj koob ncauj ntug, tus tsis mas lwm mus rau hli kawg, kam xeem Vaj cuab sub mas nce tsis hnov muag tsis pom. Dab tsi, ua hlais ces muab cov ntshav pleev. No yog hnub xiab ob pov pob nyob Nkoos Xas.